Hampir hangus. Hampir hangus. Eh, banyak pek, Bang. Polisi boleh sampai ke belakang jalannya ya. Tengok barisan belakang polisi ya. Iya, iya. Bentar ya. Iya, boleh. Polisi boleh sampai ke belakang. Ibu polisi, halo Ibu polisi. Manggaya, Bu? Ayo. Kelompok, Mas. Masalah. Ai. Dapek, boleh ati agak yang banyak dapek, ya. Lakukan. Mana ada yang lagu datang, Dit? Foto dah. Foto lah. Ah, foto apa? Cepat lah, cepat lah. Kau masuk YouTube ah. Ini ya, ya. Manggaya dulu, manggaya. Pada nak banyak nyuan muko ni. Tayang FTV, Pak, eh? Ya. Pak Dewan kita foto. Pak. Yuk. Kreator. Potong, Ton, potong, Ton. Apak, manggaya lalu, Pak, ah. Dino dah, ajo nang. Manggaya lalu, Bang, Kakak. Kau masuk YouTube ko? Masuk YouTube ah. Hai. Manggaya lah, siap dulu ah. Ah, tu ah. Apo gambar baliak ko, Tak? Kulkas. Ya, gambar dah. Nah, ado nan manyingga nomor ko, sabanyak ko nomor, eh. 3226 dua kali. 3226, hampir hangus. Hampir hangus. Ayo. Silakan berangkat. Tim P13, cocok nomornya. Iya. Kita panggil berikutnya. Berapa nomornya? Ya. Ayo, merapat. 37, 32, 72. Silakan, silakan, nomornya. 3272. 3272. Eh, kau nyampe, Mak? Jadi ikut dia. Tangkap, tangkap, tangkap. Nah, kan ada pegang, ah. Pandai ya, Pak? Ah, pandai, dah, gokil lah. Ah, rekam lah. Sabar, Kin, sabar, Kin, sabar, Kin. Ada pertama. Dekat-dekat, apa aja, Pak? Ini banyak, lai. Boleh banyak, lai. Ya, ini kadang-kadang datang kok. Kok, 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 kok. Ipak dari Ipak Cancang, Pak. Ini dia dari sisi kiri panggung. Tampaknya amak-amak masih beruntung kali ini. Ketua BPN, supaya naik kita pentas, atau perwakilan BPN. Perwakilan dari BPN, dan Bapak Arwin Malano ataupun Pak Al Musri, silakan menuju pentas. Lanjut. Nah, nomor berikutnya. Nomor berikutnya. Nanti malam kita melakukan penutupan acara KBN di Jorong Tabun, ditutup dengan orgen dan juga pembagian piala-pialanya. Terus, ya, nomor berikut. Nomor berikut habis. Jorong Koto Tangah maksudnya. Lapangan voli Jorong Koto Tangah. Di Tabun khususnya. Kita lanjut, kita kocok lagi. Ya, kocok lagi, kocok. Putar musiknya, Bang. Iya, lah, iya. Operator bocor lagi, ya. Anggur. Banyak lama lah. Dak. Apa dia dah kotak? Kulkas. Kulkas lah kita boleh kok. Tu dah apa dah? Kulkas orang siapa ya? Ini kulkas buah ke? Tiga ke ya? Ada. Ya. Kita apa kau? Kopok aja dah. Asal dapat kulkas boleh kok lah dua. Lelang tu.